Tuni khoa i houpi diu hi Palun, Palun, Pulun ahin na. Tulai chilai a nute ho hi nisih le frontline a achiuvin. Tuni a hung che kit diu hin. Chilai ka kihoulim nau hi Ngamkhai veng ahin. Palun i khat nupi ho na, duty a che che jing uva, mipa te ho, in a hi i duty u ipi ham, nin seipeh diu ham, gingtah in. MLA pu Minister Pu Letpao in insung a job khat khat pe ding ati hi. Tu chunga hin nute frontline lang duty, job apeuvin. Mipa te sese hi insunga buhon, mehon, vonsop, insutheng in, insutheng hi, housekeeping hi, pa te ho eipeh u hi. Oh. Job, minister pan job eipeh u chu, ajou hilou pi chu lou hoitah eipeh dan chu lou na. Minister pan, insung a hi khat khat ati hi, insung a hi ni chang hi abon pen ahi. Oh. Thum le li achang jong aum e. Kei hi, kei insunga hi, kajinu frontline langa che, kei hi, ajo a kasei, buhon, mehon, housekeeping. Ahi chu kei job ahi. Pon jong nasop ji thou am? Pon jong kasop. Lupna jong kapha. Aban le bazar jong kakai kit. Nute ho dihna mo? Nangho hoiya nache jiu? Keiho ipi kana bol diu? Chilai ho hu kei vet dinga um ta. Ahile chibana chu na. Moreh a neh le chah hah dan hi tu i dinmun uva hi na. Itobanga hah tam ti nam mipite het din neokhat neiseipeh uvo. Moreh sunga hi sumkol veina kol langa pat a la, kol lang jong aboi jeh in thil imacha ahung thei tapon. Ahahsa thim tan ahung vangin tila dei banga ahung tapon. Ahile phai langa pat a ahung a jongle aboi kit in. Ahitin sum le pai holna jong ahahsa tan, neh le chah jong ahah tan. Ahithei ahile, i minister pu, Pu Letpao hin, a constituency sunga, Tengnoupal district sunga, amite ding hi, hin ngaitopi u le, kipa um inte. Min natoh job napeh ta a, aval nathum bei bei chu dih ding na mo? Anchang in pe lou ahile, kanatoh ding ho chu, ka job ho chu katoh thei lou ding hi. Adih dih a mipa ho na tha kinei lou ding dan chu. Mipa ho toh ding pa chu kitong thei lou ding hi. Ahile nute ho duty a che ding ho hi na. Advice neokhat ipi ipi umchan diu dan neokhat neiseipeh o. Nute ho, navai kondoh diu ahin. Navai kondoh diu le, ihem ta boina hung um a le, najam lou diu. Napanchah khe diu. Koima chan thal chu nangho nakap lou diu ahi. Hia chun tear gas nan kap khum u jongle, hangsan tah a nadal lut diu. Bora nakichoi diu, tui nakhuh kot diu, bora nakichoi diu, tear gas chu nakhuh dan uva le, cha chu sepai ho chu nakinoto thei u ahi. Ihem tia natin lal uva ahile, eiho langa hon khut lhana nei uva, an mo nei lou diu. Hiche kah chu nakinoto kah, nalhai doh uva le, Phunchong lang nadal uva ahile, Phunchong langa pat a, ama alutna ding lampi akisem kah chu, eiho langa hon phat agom kum a kilah thei u ahi. Ichan chu hitante. Kipa ume, kipa ume, tuni chu thuchih tampi tah isei doh uvin. Tua hi houlim chu kichai tan. Pon sop buhon ho chu ipat ding tan tin na. Amaho hi la duty che diu tai a choloi hi. Kei a jong hi Aung San Suu Kyi hin kei loinu min hin. Kol lang lengnu, Kol lang lengnu min kasah ahin Aung San Suu Kyi kati. Aja pha jousen, Ai kilom behseh e. Kol lang lengnu toh na kichen. Nang iti ne le cha na ba dam ti, ati vang ve. Ahahsa tho ve. Ama gamsung jong aboi jeh in. Amiten supply an bol thei lou jeh, keini jong ka genthei e. Ai, Aung San Suu Kyi jong vai kon doh ding hin. Aung lhun phat le, akivonna ding ho phatah kei cha ka suhthengpi ngai jeh chu. Von ka sop, avon ka soppi kit e ti. Ahi chu genthei chomkhat i thu u hin na. SA i mu ni ting u le, i genthei neu si hi pang ta lou diu ham na. Chu chu, ahi ding mong hin na. SA Union Territory with Legislature chu i mu uva le chun. Ka keu toh la ka lhei le le kit de ta ke. I kinep nau chu chu ta na. I kinep nau chu chu hin. Meitei te hin. Kila loi loi ve ne ta hi ei no no jeng u hin. Central government hin. Themkhat rule kichem hi kipe, i ta ko ei pe le le u hi. Ahi, ei pe le le thu u hi na. Meitei te hin ei thei ra va kila loi loi ve ne. Kimudoh loi loi ve ne ta hi ei bol u hi in. Lunghan lou de hi. Aphai, thugil tampi ta. Nute hon, kipa thu sei vo. Kipa me, hepu a ko le thu tampi kimu ro je chunga. Kipa thu sei. Ei le kipa me na. I duty hon bol pan ta te na. Insunga. Ta kei hon duty a chi ding kai ta. No loi nute hon. Pulun damsot in ti vo. Pulun damsot o. Ngamkhai veng Pulun na. Ka tute tam behseh. Ta hi, tona khat sei u ti. Ka kigolhan sah sah vang a hi, ka lu la, ka lu le ka beng mul, ka op mul ho, kidoi ta lou. Ahivang, waiting list a hi, mi kigolha hi. Ha. Mi, na lim lim ton na lai lai to ja chu, phone boi to chu chu na ga bol. Chuti khat in jong, bong api ahan ho khun hampa dong lai lai. Sil le loi bong ho ahan ho khun na, hampa dong cha cha du chu. Oh. Aje tu chung kem, Rima te kem ka bol ai, nunga chapang khat ja. Ai len. Ka kihoulimpi len, boi nang in ipi na, ipi na ne ham ka ti. Kei imacha ka ne poi. Hitabang kiloikhom na hi ka thanom e ti. Ale cha chu ka kihoulimpi chu. Ale na thanom ale kipa me phatah kei chan hung jao jin ka ti chu ne. Kem kichai. Ale ama hi, amna hi gamla tin, nilhah si le mai cha hung jou lou. Ale, gollhang chapang ho hi thangsei u ta chu. Ale ipi ti an sei ta. Bong ate in jong, bong ahan in jong, hampa dong a dui ti jong le, na val behseh ta til. Na thangsei ham, hung touvin, ka ti le. Amo nui. Ho la houpi ngam lou na. Ai ke, ka kihoulimpi ai ta chu. He, ka ma chu Pathen thu a chu ka houlimpi a ka tilkhou chu. Ei chu le, en hon, amaho en hon, camper ho en hon a ka pan ja chu. I nop nop toh kihou thei ahi a chu. Chilang a na tute ho hi hampa dong hin lai na va ma. Amaho hi, agao ding langa chi thim ta. Kipa me kihoulim a nom in na. Ave jousen, Pulun thusei hi na melchih uvin lang. Chule, maban ban leng video asei nom um teng le kahin bol ji hon ding ahi o. Kipa me. Kei jong ka kipa e.